Станислав Кочев, Сыктывкарысь зон, пасйӧма вӧлыс наградаӧн, Россияса Герой нимӧн. Кыдзи веськавны ВДВ войскаӧ, кыдзи повтӧг пӧртны олӧмӧ пуктӧм могъяс, та йылысь герой юксис интервьюын. А йӧзӧдіс социальнӧй везйӧн тайӧ сёрнисӧ регионӧн веськӧдлысь Владимир Уйба. Колӧ пасйыны, Станислав медводдза лунсянь пырӧдчис торъя военнӧй операцияӧ. А таӧдз помаліс Рязаньса воздушно-десантнӧй войскаяслысь училище. 36-я школа, после этого в училище, училище номер 6. Дальше срочная служба. Срочную службу в космических войсках. Мечта не сбылась, в ВДВ не попал, но всё-таки решил дальше не отступать. Поступил в училище, ну, после училища уже, соответственно, войска по распределению. Ну и там и служил. В 2014 году уже, как переехал. Но здесь постоянно, здесь сюда постоянно приезжаю, всё-таки малая родина. Каждый год стараюсь, даже, да, несколько раз в год стараюсь приезжать. Зон дугдывтӧг петкӧдчыліс быдсикас ордйысьӧмъясын. И кор пансис спецоперация, тшӧтш сійӧ кадӧ вӧлі ордйысьӧ военнӧй ворсӧмъясын. Виччысис, кор ставыс эштас, мед мунны передӧвӧйӧ миян зонъяслы отсӧг вылӧ. На тот момент не думал о страхе. Думал, наверное, больше о том, что нельзя их пропускать. Команда у нас хорошая сложилась, да, хорошая. Слава богу, потерь нету, не допустили потерь. Все, каждый знал своё действие, каждый знал своё место, каждый знал, что ему нужно делать в той или иной ситуации. Самая большая награда — это «Золотая звезда», которую вот буквально недавно вручили. Кольӧм гожӧмын прӧтивниклӧн атакуйтігӧн Станислав ранитчис. Сэксянь куйліс госпитальын. Ӧні военнӧй бӧр дась бергӧдчыны передӧвӧйӧ. Владимир Уйба паныдасьліс зонкӧд, нимтіс сійӧс ӧнія геройӧн, мый татшӧм йӧзӧн гордитчӧ республика и став страна.